az van a mondani az apján. Most blem, ha már szinte a folyamatot. Hát, ha is nem csinál, szakta csinál. Szakta csinál, rabol. Az itt a bőrben? Ah, itt a. Hány kicsi ne? Az a halasztás ne? Szabke csalára, mert szabke csalódjam. Kinek csalára? Kinek halad? Uzom az ember nem. Kinek halad? Tóri csalára, mert halad csak halad. Kinek csalára? Kinek csalára? Zaradom nás kajátom az jó. За школу я там, с детским отделением, на главврача. Я не, что на хамом нас учен, что хуркенлар учен, без хуркам с фазалом зоркум вас не гидан. Сарвар, балалар бөлімге өткізілгенде, сіздерге пүлдейлігі алдымнан айтылған ма? Яки, уже неше күндер ятқаныңыздан кейін бұл тарап қалынған ма? Йо, бізде... Бұнда біз телефон қылып, біз хала қолыдан хабардан бөліш үшін өзіміз телефон қиямдық, детский реанимационныйға. Бөлімге телефон қиған вақтымыз, именно оша күні айтыштық, біз деді реанимационныдан деді, байницаға ол бөлттік деді, өзіміз беріп отқылдық деді, но деді, бұйырда деді, уже счетчик қачады деді, чүнкі қарбір суткасыға уже пүлінг башланды деді. Пүл төлемесе, боланың лечениясы тоқтайды деді. Біз енді оша күні болғанымызды, біз башқаша қарыш бұны ғойша болғанымыз, бізге 14500 төлешін шарт дейшті. 14500 төлешмесең болайында, Немасы лечениясы тоқтайды деді. Біз үйге қайтып келіп, пұл тапып, яна қайтып, яқы барып, оша пұлды төлеп келдік. Енді ұндан кейін халық пұл төлегеніміз жоқ. Біз ұшанда сұммасыны білгенімізден кейін, ойладық көрші кейін, барбы тақлекеді үшкенімізден кейін, біз айттік, баламызды берсек, бесара бер аласыламыз, ұшанды өзіміз алып тұр, өзіміз бәркен парвариш қыларымыз. Чүнкі біз ұнча сұммық төлешке біз ұнақай қазірші моддей тарафтан қиын рауға қолдан, ұшанды үшін біз пүлді толылаңыз деген вақтымыз айттылар күйілдір. Әгер деді қоқласын деді пүліңіз олмалын болады, мұғала жасын қылыңдар деді. Бұл маса әгер деді қоштатсалары, месіларды отоғанарлық маста мақылым қыламыз деді. Кейінді болылар фазансыз қоқ кетесілер деді давлат. Фарзан давлат намы көтәрді деді. Нәмәліна сабаплы шу тұламан кейін, әгер мен енді оп чықсам, шы фарзандым дұз қақшымдан серп ұқып, мен ятқызмақ чемін де бей қоп кеп өзім алақыда, үстіне өз беремәнді де, баланы өлдірмақ чілігін хақыда. Балаға қаралыш, мағаланшыларын қамасы өзі текен болса керек деп ойлағанды, чүнкі башыда бізге шына қа дейілгенді, реанимационныйда ятқан вақты, ятты да текен, 3-4 күн ятышты кейін. Бізген яжы дұрна мәне баланы баницаға отқызышты, өзі пүлік болышты башлады. Мәне күніге 1300 үлі бұлданды да сұмма қойышты. Оншаларын, киямыз, маймын елігі маймын, хама елігі елігіміз. Мұна қылып, маймын елігіміз, оншақшаларын, киямыз, киямыз.